Double jeopardy, that's right. Okay, יעצט האלט מען דף קכ"ו עמוד ב'. אמר רב אמי טומטום שנקרע ונמצא זכר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום. ווילן נישט און באדאנקען רבי שיע פאסטן פאר sponsor ן די טעלעפאן hotline לכבוד התורה ולומדיה. פיר שורות פון אונטן די ברייטע שורות. אמר רב אמי. ווען איז דא א פאל אז א בכור נעמט נישט קיין פי שניים? So אמר רב אמי, טומטום שנקרע, לאמיר געדענקן די חילוק צווישן א טומטום און אן אנדרוגינוס. א טומטום איז די skin וואס דעקט צו די סימני זכרות אדער נקבות, ממילא מען ווייסט נישט אויב עס איז א זכר אדער נקבה, אנדרוגינוס האט ביידע סימנים. So אנדרוגינוס doesn't change, אנדרוגינוס בלייבט א ספק. א טומטום קען נתגלה ווערן שפעטער וואס ער איז געווען. So אמר רב אמי, טומטום שנקרע, איז נתגלה געווארן די skin איז האט זיך אויפגעריסן, ונמצא זכר מען געפינט אויס אז ער איז א זכר. איז די הלכה, אינו נוטל פי שניים, אפילו אויב ער איז א בכור באקומט ער נישט קיין פי שניים. Even though ס'ווערט יעצט נתגלה אז בשעת לידתו איז ער שוין געווען א זכר, סך הכל איז געווען צוגעדעקט, די פליישיגע אויג האט עס נישט געזען, he is א undercover זכר no pun intended, מיט דעם אלעם איז דא א גילוי הכרעה אז ער הייסט נישט קיין בכור לגבי פי שניים, פארוואס? דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק והיה הבן הבכור לשנואה, נאר לכאורה דער פסוק איז איבריג, ווייל ס'וואלט געקענט שטיין די גאנצע פסוק איז איבריג, והיה הבן הבכור לשנואה איז אינגאנצן איבריג, ס'האט נישט אויסגעפעלט די פסוק, די ווערטער פעלט נישט אויס. So רבי אמי דרשנ'ט יעדע ווארט, והיה מיינט from the beginning when he is, פון ווען ער איז געבוירן געווארן, די second ער איז געבוירן געווארן, הבן מיינט מיט א וודאות א זון, א זכר, ער איז מיט די ערשטע second געווען א גאנצע זכר. און ער וויל אונז לערנען, דער בכור נעמט נישט קיין פי שניים עד שיהא בן משעת הוויה, פון ווען ער איז געבוירן געווארן, פון ווען ער איז געווארן איז ער שוין געווען א זכר, מה שאין כן א טומטום וואס ס'איז שפעטער ערשט נתגלה געווארן אז ער איז געווען א זכר ממילא באקומט ער נישט קיין קיין double portion. ווייל רבי אמי כאפט אן די פאל פון טומטום שנקרע צו ווייזן even though ער איז יעצט א זכר גמור, ער איז א full fledged זכר, און לגבי די אנדערע ברידערס גייט ער באקומען א equal ירושה אזוי ווי די אלע אנדערע וואס זענען נישט קיין בכור, ס'נישט פשט ער איז אפשר א נקבה, ער באקומט א ירושה אזוי ווי די אנדערע זין ווי די נקבות גייען נישט באקומען, מיט דעם אלעם, די חלק הבכור קען ער נישט נעמען אפילו אויב ער איז געווען א בכור. But, טאמער ס'איז קיינמאל נישט נתגלה געווארן וואס ער איז, לאמיר זאגן די skin cover never came off, אדער א אנדרוגינוס וואס מ'קען נישט מברר זיין וואס ער איז, איז פשוט אז ער נעמט נישט פון די ירושה אזוי ווי א בכור, ווייל ער איז א ספק נקבה גייט ער נישט באקומען אזוי ווי א בכור, נאר ער גייט אפילו נישט באקומען אזוי ווי א רעגולער ברודער אויך נישט, אבער רעגולער אפילו ווי א זכר ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה, ער דארף ברענגען proof אז ער איז א זכר. ר' נחמן בר יצחק אמר, א טומטום וואס מ'האט אויסגעפונען ס'איז קלאר געווארן שפעטער אז ער איז א זכר, אף אינו נידון כבן סורר ומורה, די גמרא גייט צוברענגען עטליכע דינים וואס א טומטום גייט זיין אנדערש די הלכה, so לגבי א בן סורר ומורה גייט ער אויך נישט האבן די דין ווי א זכר ממילא גייט מען אים נישט הרג'נען. דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק, דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, נאר די ווערטער כי יהיה לאיש איז לכאורה איבריג, די פסוק האט געקענט זאגן דער וואס האט איז בן סורר ומורה, ער גייט נישט צוהערן צו די טאטע גייט זיין די punishment. דרש'ן איך די יהיה פון ווען ער איז געבוירן געווארן די זעלבע סארט לימוד. טאמער נישט געווען כי יהיה לאיש בן סורר ומורה ער דארף זיין א זכר פון די ערשטע second עד שיהא בן משעת הוויה פון ווען ער איז געבוירן געווארן. קכ"ז עמוד א'. די דריטע הלכה ביי א טומטום, אמימר, טומטום וואס וואס איז געבוירן געווארן אלס א טומטום מ'האט שפעטער אויסגעפונען אז ער איז א זכר, זייער א אינטערסאנטע הלכה. אף אינו ממעט חלק הבכורה, ער קען אפילו נישט אראפנעמען פון די בכור זיין חלק. So מ'רעדט נישט יעצט וועגן די בכור, מ'רעדט וועגן לאמיר זאגן boy number two איז דער טומטום, child number two איז דער טומטום, even though ער צעטיילט זיך מיט די אנדערע ברידערס אזוי ווי א equal ברודער, נעמט מען נישט אראפ פון די בכור זיין חלק, גיי שוין מסביר זיין, ער נעמט נישט אראפ זיין שטיקל, נאר כאילו he doesn't exist without this טומטום. So לאמיר זאגן לדוגמא, די טאטע לאזט איבער א ירושה פון א מיליאן דאלער. ס'דא א total פון פיר קינדער. Number one איז א בכור, number two איז די טומטום, נאכדעם צוויי אנדערע רעגולער זין. קומט אויס די חלק, based אויף די רעגולער מהלך ווען וועלט איז וועלט, גייט מען יעדע איינער באקומען 200,000 דאלער. דער בכור 400, 200 אלס בכור, 200 אלס זון, 200 פאר די טומטום, און 200 200 פאר די אנדערע צוויי. זאגט די גמרא, טאמער איינער פון די פיר איז געווען א טומטום, און אפילו ס'איז יעצט נתגלה געווארן, איז confirmed אלס א זכר, רעכן איך אים נישט לגבי די חלק הבכורה אזוי ווי א זכר, נאר איך גיי קוקן כאילו ס'איז נאר דא דריי זין, so מילא די חלק הבכורה איז two fifty. די חלק הבכור, די בכור איז gonna get די double portion איז gonna be two fifty, דאס גייט ער באקומען פאר מען צוטיילט די ירושה, we're taking off the table two fifty. יעצט די 750 גייט ווערן צוטיילט צווישן אלע פיר, און ער גייט באקומען אזוי ווי א regular ברודער. וויפיל גייט ער באקומען? לאמיר זען ווער איז גוט אין math, Mister Math Man, נו, help me out. 187,500. 750 divided, איך בין זייער גוט, איך האב עס אראפגעשריבן, ממילא קען איך עס זייער גוט, איך האב גענוצט א calculator. פארוואס זענען די ברידער, די חלק בכורה ווערט צוטיילט אין דריי? און נאכדעם צוטיילט זיך אלע ברידער צווישן פיר. פארוואס? ווייל מ'לערנט ארויס פון א פסוק. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, לגבי די זכות פון א בכורה שטייט אין פסוק כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת שנואה, וילדו לו בנים והיה הבן הבכור לשנואה. so דער פסוק לערנט אונז, דער פשוט'ער זון, דער בן האהובה, נעמט נישט אוועק פון די חלק הבכורה פון די בן השנואה, עד שיהא בן בשעת לידה, ער זאל זיין א זכר וודאי פון ווען ער איז געבוירן געווארן, מה שאין כן די טומטום וואס איז נישט געווען ניכר right away אז ער איז א זכר, אפילו שפעטער האט מען אויסגעפונען אז יא, גייט ער נישט קענען deduct ן, גייט ער נישט קענען באקומען, so די numbers is gonna be as if he doesn't exist, מ'גייט אים געבן די 250 פאר די עלטסטע זון פאר די בכור, די 750 we're gonna split into four. Why does it work that way? ווייל מ'לערנט ארויס פון א פסוק. די דיני בכורה doesn't apply, he doesn't exist לגבי דיני בכורה, נישט קיין חילוק אויב ער איז די בכור, or to take away from the other brothers לגבי דיני בכורה. א לימוד א פסוק. לימוד א פסוק איז איז makes sense ווען ער וואלט געווען די בכור, but in the case where he is not. so אויף דעם זאגט א מימרא אז מ'לערנט ארויס פון די פסוקים שטייט. האסט שוין איין לימוד, so האסט יעצט נאך א לימוד, לערן איך ארויס אז ער קען קען אויך נישט deduct ן. נאר אינטערעסאנט, די גמרא אין יבמות דף פ"ג עמוד ב' זאגט א טומטום שנקרע, זאגט די גמרא איז ס'דא א מחלוקת צו ער איז א וודאי סריס אדער א ספק סריס. but די גמרא נעמט אן אז ער איז א סריס, און רבי יהודה האלט אז ער איז א וודאי א וודאי סריס. now די גמרא פרעגט דארטן, די גמרא ברענגט צו אז מ'האט געפרעגט רבי יהודה אז אין די שטאט בירי איז געווען איז דא א טומטום וואס איז ס'איז נקרע וואס איז נתגלה געווארן אז ער איז געווען א זכר און ער האט געבוירן זיבן קינדער. פרעגט א קשיא אויף רבי יהודה. so רבי יהודה was הערסט יעצט? יעצט קענסטו הערן? יא. One second. יא okay. So די גמרא דערציילט דארט רבי יהודה האט דער רבי יהודה וואס האלט אז א וודאי סריס אז אין די שטאט בירי האט מען אים געפרעגט אז ס'איז דא דארטן א טומטום וואס איז נתגלה געווארן אז ער איז א זכר און ער האט יא מוליד געווען זיבן קינדער. רבי יהודה איז בכלל נישט נתפעל געווארן, ער זאגט גייט זייטס בודק און מ'האט קלאר געמאכט אז די פרוי האט מזנה געווען, ס'איז נישט געווען זיינע קינדער. So רבי יהודה מיט א פעסטקייט האט געגלייבט און געוואוסט אז א סריס קען נישט געבוירן, ממילא האט ער געזאגט מיט א זיכערקייט אז מסתמא האט די פרוי מזנה געווען, אזוי איז טאקע געווען. די פערדע דין פון לגבי די טומטום שנקרע, רב שייז ווי אומר, טומטום, א טומטום וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם האט מען אויסגעפונען איז א וודאי זכר, אף אינו נימול לשמונה, מען קען אים טאמער די אכטע טאג איז אויסגעפאלן אין שבת, גייט מען אים נישט מל'ן אויף שבת נאר מען גייט אפשטופן די ברית אויף נאך שבת, so די עצם שניידן א ברית און מאכן די חיתוך אין א ברית אין שבת איז חילול שבת. מיט דעם אלעם, חזל האבן געדרשנט פון א פסוק אז א regular בן זכר וואס ווערט געבוירן naturally, and only naturally, קען מען מל'ן די אכטן טאג אפילו אויב ס'איז שבת. Now, for whatever reason אויב די ברית איז געווארן אפגעשטופט א טאג, technical whatever איז, קען מען שוין נישט טון אין שבת. ס'מוז זיין דווקא יענעם טאג. ר' אייזווער לערנט אונז ארויס אז א מילה פון א טומטום וואס איז נתגלה געווארן אז ער איז א זכר, קען נישט אוועקשטופן שבת. Now ס'איז אינטערסאנט, ווייל אויב די קינד איז געבוירן געווארן אלס א יוצא דופן א C-section, איז עס אויך נישט דוחה שבת. פארדעם ווען מ'רופט א מוהל צו קומען פאר א ברית אין שבת, the first question he's gonna ask is, was the birth natural אדער by C-section? ווייל איינמאל ס'איז א C-section איז שוין נישט איז שוין נישט אויף שבת. די זעלבע זאך אויב די קינד איז געווען א חולה אפילו פאר א שטיקעלע צייט, אפילו פאר אפאר שעה, א שעה, למשל מ'האט ארויפגעלייגט CPAP, מ'האט אים געהאלפן מיטן אטעמען וואס איז considered א חולה, נאכדעם איז stabilized מ'האט עס אראפגענומען, ווארט מען 8 טעג מעת לעת, און פאר דעם אסאך מאל, און דעמאלס ווערט פון ווען ער ווערט באשטימט אלס א בריא, און דעמאלס, פאר דעם זעט מען אסאך מאל ברית'ן זענען שפעט נאכמיטאג. פארוואס? So ס'איז אינטערעסאנט ווייל איך האב קיינמאל נישט געהערט, איך האב געמיינט אז לכאורה אויף שבת וואלט עס יא וואלט עס אזוי געדארפט זיין די זעלבע זאך, but למעשה I don't remember hearing, רבי דוד שפירא האט אויך נישט געדענקט מ'זאל הערן א ברית שבת פאר מנחה? I never heard of such a thing. So it sounds like once it's pushed off any time, fine, okay, מ'הייבט אן אפיציעל, אבער נישט אז מ'האט צוזאמגערופן די עולם פאר 6 אזייגער נאכמיטאג גייט זיין די ברית. So ס'מסתבר, it sounds like אז אז once it's pushed off for whatever technical reason איז עס שוין נישט איז עס שוין נישט דוחה שבת. דאמר קרא שטייט אין פסוק אשה כי תזריע וילדה זכר, די נעקסטע פסוק שטייט וביום השמיני ימול. Now די די כללי די official כלל די general rule אז מילה ביום שמיני איז דוחה שבת לערן איך ארויס פון וביום, חזל דרש'נען וביום that day, די אכטע טאג, אפילו אויב ס'איז שבת. היות די תורה איז תולה די דין פון די צווייטע פסוק מיט וואס שטייט אין די ערשטע פסוק, גיי איך ארויסלערנען, לערנט די גמרא ארויס אז מען איז נישט מל א קינד אין שבת עד שיהא זכר משעת לידה, ער מוז זיין א confirmed זכר פון ווען ער איז געבוירן געווארן, דווקא איינער וואס איז וילדו זכר, ס'איז געווען obvious immediately בשעת'ן געבוירן אז ער איז א זכר, דעמאלס איז דא די חלק פון ביום וביום אפילו בשבת, אבער א טומטום וואס איז נישט געווען obvious אז ער איז זכר בשעת'ן געבוירן, קען מען נישט מל'ן אין שבת. די פיפטע הלכה, רב שרביא אומר, אף אין אמו טמאה לידה, טאמער האט מען אויסגעפונען אז ער איז א זכר נאכדעם וואס מען האט מגלה געווען די טומטום, סיי טאמער מען האט אויסגעפונען א נקבה איז נישט דא די דיני טומאה לידה. so לאמיר שנעל איבערגיין הלכות די פסוקים פון נידה, ס'איז זייער קלאר פרשת תזריע, I think it's very basic. א פרוי וואס געבוירט א קינד, אפילו אויב דער קינד איז נישט קיין בן קיימא, איז די פרוי טמא טומאת לידה און זי איז א אב הטומאה לגבי טהרות, זי איז אסור צו איר מאן אזוי ווי א נידה, אפילו עס איז נישט ארויסגעגאנגען, כ'ווייס נישט ווי אזוי ס'איז מעגליך אבער עס איז נישט געווען קיין שום בלוט בשעת די לידה, איז זי אסור פאר איר מאן. ווי לאנג? אויב ס'איז א זכר גייט עס אן פאר 7 טעג, אויב ס'איז א נקבה it's double, 14 days. נאך די 7 אדער 14 איז זי ריין, טובל'ט זי זיך און זי איז ריין, איז זי מותר לבעלה, ס'האט נאך עפעס א טומאה לגבי תרומה און קדשים, מ'וועט באלד זען, אבער officially איז זי ריין פאר איר מאן at least איז זי ריין. נישט נאר דאס, די תורה געבט אזוי ווי א free pass, ימי טוהר, אפילו זי זעט ווייטער בלוט, איז די בלוט איר נישט מטמא, זי איז מותר מיט איר מאן. ווי לאנג? ביי א זכר 33 days, which will make it a total of 47 פון טומאה און 33 פון טומאה, און 7 פון טומאה און 33 פון טהור, which is a total of 40, און פון די ביי די נקבה 66 days, a total of 80. So 66 plus 14 is a total of 80. From the 15th till the 80th איז זי אינגאנצן ריין. אלעס איז double. קומט אויס, דער וואס געבוירט א נקבה, סיי די ימי טומאה, סיי די ימי טהרה, איז double פון די זכר. Now, אינטערעסאנט, לאמיר נאר קלאר מאכן, די אלע הלכות איז נאר מיט דין תורה. די חכמי הגמרא האבן שוין גוזר געווען, אז זי איז טמא יעדע מאל זי זעט בלוט, no matter when, איז זי אלעמאל נישט ריין. Now, במשך די ריינע טעג, even though זי איז ריין פאר איר מאן, זי איז נישט מטמא חולין במגעה, מיט דעם אלעם האט זי נאך אלץ א דין אזוי ווי א טבול יום, זי טאר נישט עסן אדער touch ן תרומה, קדשים, זי טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש until די פערציגסטע טאג צו א זכר, די אכציגסטע טאג צו א נקבה, און מען דארף זיך, כ'מיין מען דארף זיך דעמאלס טובל'ען as well. קומט אויס די ימי הטוהר האט א קולא און ס'האט א חומרא. די קולא איז אפילו אויב זי זעט בלוט הייסט זי נישט קיין אב הטומאה, זי איז מותר פאר איר מאן. לחומרא, אפילו אויב זי זעט נישט קיין בלוט איז זי טמא לגבי תרומה קדשים אזוי ווי א טבול יום. חוץ פון דעם איז זי מחיוב צו ברענגען certain קרבנות ביי די end פון די ימי הטהרה, און זי גייט ברענגען די, ביז דעמאלס איז זי מחוסר כפרה, זי טאר נישט עסן קיין קדשים, זי טאר נישט אריינקומען אין בית המקדש. But לגבי תרומה ווערט זי נאר ריין, לגבי תרומה איז זי שוין ריין automatically ביי די end פון די ימי טוהר. ווייל רב שרביא לערנט אונז דא, אויב איז דער קינד געווען א טומטום, און שפעטער געווארן א זכר, confirmed אלס א זכר, איז די מאמע נישט טמא מחמת לידה, אפילו אויב מען ווערט קלאר אז ס'געווען א זכר אדער נקבה, זיכער אויב מען ווערט נישט קלאר, אבער ער האט נישט די דין, די פרוי האט נישט די דין טומאה מחמת לידה, און אזוי אויך לויט רב שרביא, she doesn't have the loophole פון די ימי טוהר, די 33 און 66 האט זי אויך נישט, so קומט אויס סיי לקולא סיי לחומרא, she is not considered א יולדת, she doesn't have the דין א יולדת both ways, נישט פארן זכר נישט פארן נקבה, נישט לקולא נישט לחומרא. So ממילא זאגט רב שרביא דאמר אז אין אמו טמאה לידה, אף אין אמו טמאה לידה, דאמר קרא ווייל דער פסוק זאגט אשה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים. לערן איך ארויס פון דא, די פרוי ווערט נישט טמא די שבעת ימים פאר א זכר, ביז ס'וועט זיין וילדה זכר, from the first second וועט עס זיין א וודאי זכר. שיהא זכר משעת לידה, from birth זאל עס שוין זיין confirmed א זכר. אזוי אויך גייט מען דרש'נען, ואם נקבה תלד, וטמאה שבועיים, די פרוי ווערט נישט טמא די 2 וואכן פאר נקבה, ביז ס'וועט זיין ניכר בשעת'ן געבוירן אז זי איז שוין א נקבה. מה שאין כן א טומטום וואס איז נתגלה געווארן אז זי איז א נקבה, not gonna help, זי האט נישט די דיני יולדת completely across the board, נישט אהין נישט אהער. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון רב שרביא פון א משנה מסכת נדה, דאס איז basically מסכת נדה גמרות. און די גמרא פרעגט א קשיא פון א משנה, שטייט דארטן המפלת טומטום ואנדרוגינוס, זי האט מפיל געווען א קינד, ס'איז געווען אדער א טומטום אדער א אנדרוגינוס, תשב לזכר ולנקבה, זי דארף ארבעטן ימי טומאה וימי טהרה לויט די חומרות פון ביידע, סיי פון א זכר סיי פון א נקבה, היות ס'איז א ספק טאמער דער קינד איז געווען א זכר אדער א נקבה, דארף מען גיין according צו די חומרות extreme ביידע וועגן, ממילא גייט מען ארבעטן די טומאה לידה פאר 2 וואכן כאילו זי איז א נקבה, און די, ווייל קען זיין די קינד איז געווען א נקבה, but נאך 2 וואכן האט זי נאר די 24 days, נאר די 26 days פון ימי טוהר, ווייל קען זיין זי איז א זכר. ממילא טאמער גייט זי זען בלוט נאכדעם, גייט זי זיין טמא right away לחומרא. די זעלבע זאך גייט זי זיין אסור מספק פון תרומה און קדשים until 80, ווייל קען זיין דער קינד איז געווען א נקבה. קומט אויס ס'איז דא די חומרות פון אלע וועגן. So, לכאורה שטייט דא אז תשב לזכר ולנקבה, לכאורה תיובתא דרב שרביא, לכאורה דער משנה סתירה צו רב שרביא האלט אז א לידת טומטום האט נישט די פרוי בכלל קיין דין יולדת, סיי לגבי טומאה, סיי לגבי טהרה. זאגט די גמרא תיובתא טאקע שך מט, כ'האב נישט קיין תירוץ, completely אפגעפרעגט. זאגט די גמרא, קען זיין ס'איז דא א סתירה אויכעט פון א צווייטע הלכה, לימא תיהוי תיובתא, ס'זאל אויך זיין א סתירה אויך דרב שזבא לגבי די הלכה וואס רב שזבא האט געזאגט אז מען קען מל'ן דער טומטום שנקרע אויב מען קען אים מל'ן אין שבת. ווייל די משנה שטייט דער טומטום האט א דין אזוי ווי א regular דין, אזוי ווי א קינד וואס איז געבוירן געווארן, א regular child אזוי ווי any אנדערע יולדת. רב שזבא האט געהאלטן וילדה זכר אז א טומטום שנקרע קען מען נישט מל'ן אין שבת, so איז משמע לשיטתו דער מיעוט קומט אויך לגבי אלע אנדערע דינים וואס שטייט דארט אין די פרשה, די טומאת לידה, די אלע אנדערע הלכות. דער משנה וואס זאגט אז א פרוי וואס געבוירט א טומטום האט די דיני טומאה לידה, לכאורה איז א סתירה פאר רב שזבא as well. זאגט די גמרא ניין, תנא, די תנא פון די משנה זאגט נישט מיט א זיכערקייט אז דער קינד וואס איז געבוירן געווארן א טומטום איז נתגלה געווארן אז ער איז א זכר, אז ער איז יא included צו נישט included. נאר וואס דען? ספיקא מספקא ליה, ער האט א ספק ער ווייסט נישט, ממילא היות איך ווייס נישט, ספק דאורייתא ולחומרא גייט מען גיין לחומרא, ממילא גייט מען מחמיר זיין די טומאת לידה ביידע extremes. So רב שזבא איז נישט אפגעפרעגט פון די משנה, ווייל איך קען זאגן רב שזבא האט אויך געהאט א ספק צו האט א דין ווי א וודאי זכר אדער נישט, ממילא האט ער מחמיר געווען מספק, נישט אלץ די גילוי הקרא, נאר מספק האט ער מחמיר געווען אז א ספק חילול שבת זאל מען נישט מל'ן דעם קינד אין שבת, ווייל קען זיין אז ער האט נישט א דין ווי א זכר. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי אויב די משנה גייט צו נאר אלץ א ספק טאמער די פרוי האט א דין יולדת ביי א געבוירן א טומטום אדער נישט, תשב לזכר ולנקבה ולנדה מיבעי ליה, כ'וואלט געדארפט גיין אלע extreme חומרות וואס קען נאר זיין, כ'וואלט געדארפט זאגן דו דארפסט זיצן פאר א זכר נקבה לנידה, נישט נאר לזכר ולנקבה, ווייל חוץ פון די 2 וואכן פון ימי טומאה וואס מען דארף מחמיר זיין לחומרא אזוי ווי מ'האט געשמועסט right אז די ערשטע 2 וואכן קען זיין ס'איז א נקבה טאר זי נישט זיין מיט איר מאן, קען זיין זי האט נישט קיין דין יולדת בכלל, so אויב אזוי she doesn't have any free days, zero free days, not even seven, קומט אויס אויב זי האט זעהן טומאה any טאג נאך די ימי הטומאה זאל זי זיין טמא אלס א נידה, if she doesn't have the free pass וואלט זי געדארפט זיין טמא פאר א נידה, היות די חומרא פון נידה איז נישט mentioned בכלל אין די משנה, איז משמע אז ס'קלאר פאר די תנא פון די משנה, זי האט א דין ווי א יולדת ווען מ'געבוירט א טומטום, די שאלה איז נאר צו ווי א זכר צו ווי א נקבה, but there is some rules of a יולדת. די גמרא קשיא איז טאקע אביסעלע שווער, ווייל הלכה למעשה שולחן ערוך ווערט גע'פסק'נט, מ'מל'ט א טומטום אין שבת, און איז משמע לכאורה האט מען אנגענומען די קשיא אפילו לויט רב שזבא as well. אבער דער רמ"א ברענגט יש אוסרין מספק. דארף קען זיין מ'דארף מחמיר זיין ממילא מסתמא היינטיגע אשכנזים לכאורה גייען זיכער פסק'נען אזוי ווי דער רמ"א, לכאורה, איך מיין אזוי איז געווענליך די כלל, אשכנזים פסק'נען אזוי ווי דער רמ"א אז מ'גייט נישט מל'ן א טומטום אין שבת. נאר רב אמי האט גע'פסק'נט א בכור טומטום וואס איז נתגלה געווארן אז ער איז א זכר באקומט נישט קיין פי שניים. Right? He doesn't get a double portion. אמר רבא, תניא כוותיה דרבי אמי, כ'וועל דיך ווייזן א ברייתא וואס ברענגט א ראיה, ס'איז proof צו רבי אמי. רעדט דארטן וועגן די זכות פון א בכור ביי ווען די טאטע גייט אוועק פון די וועלט, שטייט אין פסוק והיה הבן הבכור לשנואה, ווייל לכאורה דער פסוק איז איבריג. וואס גיי איך ארויסלערנען? דווקא בן, דאס הייסט א זכר וודאי נעמט פי שניים, ולא טומטום, א טומטום באקומט נישט קיין פי שניים. אזוי אויך גיי איך דרש'נען, בכור, איינער וואס איז זיכער א בכור באקומט פי שניים, ולא ספק, איינער וואס איז א ספק בכור באקומט נישט קיין פי שניים. נאר דער טומטום וואס מ'איז נישט קלאר געווארן אויב איז א זכר אדער א נקבה, איז פשוט, האט נישט קיין דין בכורה מספק, און דער פסוק האט אונז נישט געדארפט דאס זאגן. Right? טאמער ס'איז נישט, מ'האלט נאכנישט ביי די point, מ'האט נאכנישט געמאכט די surgery, אדער ס'איז נאכנישט נתגלה געווארן אויב איז א זכר אדער א נקבה, קיין פי שניים גייט ער זיכער נישט באקומען, ווייסט אפילו נישט אויב איז א זכר. מוז זיין די ברייתא וויל דא ממעט זיין א טומטום וואס איז נתגלה געווארן נאכדעם מ'ווייסט שוין ער איז א זכר. So דאס איז similar צו רב אמי, מ'דארף האבן די בן משעת לידתו זאל ער זיין זיכער א זון, ממילא טאמער נישט any ספק, once there was a ספק he is disqualified פון באקומען די double portion, לכאורה האבן מיר א ראיה דא צו רב אמי. זאגט די גמרא בשלמא בן ולא טומטום כדרב אמי, okay דאס שטימט צו לערנען די הלכה פון רב אמי. אבער די צווייטע לימוד פון די ברייתא, בכור ולא ספק לאפוקי מאי. וואס קומט ער דא ממעט זיין? ס'איז לכאורה ס'איז א פשוט'ע הלכה אז א ספק בכור קען נישט ברענגען קיין פי שניים, המוציא מחבירו עליו הראיה, דו ווילסט האבן א double portion, ברענג א ראיה דו ביסט א בכור, דו האסט קענסט נישט ברענגען קיין ראיה ווייל ס'איז נישט קלאר, קיין double portion גייסטו נישט באקומען, עסט ברענגען א ראיה העט מען deal ן מיט דיך דעמאלס, ביז אהין באקומסט נישט קיין double portion. זאגט די גמרא איך דארף נאך אלץ האבן די פסוק לאפוקי מדדרש רבא, צו זאגן איך האלט נישט אזוי ווי רבא'ס לימוד. דדרש רבא, רבא האט געדרשנט שתי נשים, איינער האט צוויי פרויען וואס זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער ביז יעצט, שילדו שני זכרים במחבוא, ביידע האבן געבוירן לאמיר זאגן אפילו די זעלבע טאג אין א bunker, מען ווייסט נישט ווער ס'האט געבוירן ערשט, לאמיר טראכטן די צווייטע וועלט מלחמה, ער האט געהאט צוויי קינדער געווען באהאלטן אין א bunker, מען קען נישט וויסן ווער געבוירן געווארן ערשט, און ווער איז דער ערשטע בכור, ביידע זענען בכור פאר די מאמע, ווער איז דער ערשטע בכור פאר די טאטע. שפעטער האבן זיי שוין געהאט אנדערע קינדער. עס גייט אדורך 50 יאר, מען גייט זיך צעטיילן מיט די ירושה. ס'איז דא צוויי ספק בכורות, און then there's the regular children. איז די הלכה כותבין הרשאה זה לזה. די צוויי ספק בכורות give like a permit, איינער גייט represent ן ביידע בכורות, they are gonna work out a deal צווישן זיך fifty fifty. ווייל 50% איז זיכער מער ווי גארנישט. so מען גייט נעמען א extra portion, און they gonna split it between the two, מען דארף שרייבן א כתב אז ער געבט רשות אים צו represent ן, און it's not a problem. ווייל צווישן די צוויי איז זיכער דא א בכור. so די טענה פון די ברייתא זאגט אונז די הלכה נישט אזוי ווי רבא'ס הלכה, ווייל די תורה זאגט בכור means confirmed א 100% there's no ספיקות involved, נישט אפילו טאמער דו ביסט די ערשטע צווישן די צוויי, איך וויל פון גארנישט וויסן. ס'דא א ספק? ס'איז נישט, ס'דא א ספק דא, עס איז נישטא קיין בכור. באקומען, אבער ס'מיינט נאכנישט אז די איבריגע ברידערס קודם זאל מען נעמען א חלק אוועקלייגן און. so רבא איז, ס'איז נישט קיין זאך וואס גייט נתגלה ווערן. so רבא זאגט, רבא האט געהאלטן אז זיי קענען מאכן א deal, פאר דער אויף דעם דעם אלע קענען מאכן א deal. זאגט די ברייתא, לערנט מען יעצט ארויס פשט פון די ברייתא, אז די פסוק קומט ממעט זיין, איך האלט נישט אזוי ווי רבא, ס'דא א גילוי א קרא, ס'ארבעט נישט, אונז זעמיר מסופק ווער איז די ריכטיגע בכור, there's no דין בכורה. ס'גייט נישט העלפן קיין הרשאה אזוי ווי רבא האט געזאגט, we disagree with רבא. אמר ליה רב פפא לרבא, והא שלח רבין, רבין האט געשיקט פון ארץ ישראל קיין בבל א בריוו, און ער האט געזאגט דבר זה, די שאלה פון צוויי זין וואס מען ווייסט נישט ווער די בכור איז, שאלתי לכל רבותי, איך בין דורכגעגאנגען פון איין בית מדרש צום צווייטן, איך האב געפרעגט אלע רבנים, ולא אמרו לי דבר, קיינער האט מיך נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. ברם, כך אמרו בשם רבי ינאי, אבער אזוי האט מען געזאגט אין בית מדרש פון רבי ינאי, טאמער ס'איז געווען א second וואס ס'איז געווען קלאר ווער די בכור איז, originally האט מען געוואוסט, הוכרו, ולבסוף נתערבו, in other words, at the time of the לידה איז געווען קלאר ווער די בכור איז. סך הכל די מ'איז געלאפן אונטערוועגנס, מ'איז געלאפן, די מאמעס זענען אוועקגעלאפן פאר צוויי טעג, זענען צוריק אום צוויי טעג שפעטער, the bands are gone, correct? so בשעת די לידה האט מען געוואוסט ווער די בכור איז, נאר שפעטער האט זיך אויסגעמישט און מ'ווייסט נישט ווער איז די בכור, דעמאלס כותבין הרשאה זה לזה, קענען זיי יא נעמען א representative צווישן די צוויי און איינער וועט represent ען ביידע און מ'וועט זיך צוטיילן שפעטער. but לא הוכרו טאמער. You could have it with twins, very good. אפילו מיט איין קינד, לכאורה. correct, לכאורה זייער good point יאסי. לכאורה אפילו ביי איין מאמע ווען זי האט געבוירן צווילינג, מען ווייסט נישט ווער דער בכור איז, ס'האבן זיך אויסגעמישט שפעטער, פאר דעם געווענליך מאכט מען א בענדל right away, right? מיט עשו און יעקב און ביי פרץ און זרח און פרץ האט מען גלייך געלייגט א second ארויסגעשטעקט די האנט האט מען שוין געלייגט א בענדל to avoid this issue. איז אבער לא יקלט האט מען קיינמאל נישט געוואוסט אין כותבין הרשאה זה לזה. זעסטו רבי ינאי וואס געווען עטליכע דורות פאר רבא האט שוין גע'פסק'נט ביי די פאל פון מחבוא פון די bunker נישט אזוי ווי רבא. so זעט מען דא די גדלות פון רבא איז הא דאוקי רבא אמורא עליה. נישט רבא האט געזאגט you know what, ס'וועט קומען די שאלה okay I stand corrected איך גיי פסק'נען אנדערש. ניין. הא דאוקי רבא אמורא עליה האט אוועקגעשטעלט א מתורגמן, מ'האט אויסגעקלאפט אין די בתי מדרשים רבותי I was wrong ודרש און ער האט אויסגערופען דברים שאמרתי לכם וואס איך האב פריער געזאגט טעות הם בידי I was wrong ברם כך אמרו משום רבי ינאי, רבי ינאי האט מיך מגלה סוד געווען, מיך אויפגעקלערט, און געזאגט אז הוכרו ולבסוף נתערבו טאמער מען האט געוואוסט פאר דעם ווער ס'איז דער בכור, שפעטער האט זיך עס אויסגעמישט, דעמאלס כותבין הרשאה זה לזה, קען מען שרייבן א צעטל איינער פארן צווייטן, אבער לא הוכרו מען האט קיינמאל נישט געוואוסט ווער דער בכור איז, אין כותבין הרשאה זה לזה, און קען מען נישט שרייבן and it's lost, sorry, ס'איז נישט מיט א קלארקייט קען מען נישט העלפן, it sounds so weird. מ'האט אריינגעברענגט א נייע פאל, א נייע element. They split hairs. Fine, אבער רבא האט גע change ט זיין פסק. רבא האט געזאגט I was wrong. My פסק was wrong. רבא האט originally גע'פסק'נט אז טאמער זיי קענען שרייבן א שעה אפילו טאמער ס'איז פון די first second געווען א ספק. Originally האט רבא געזאגט שתי נשים שילדו שני זכרים במחבוא כותבין הרשאה זה לזה. דא זאגט ער נאר טאמער ס'איז געווען א second וואס מ'האט געוואוסט. So רבי סטעפאנסקי האט געלייגט צוויי pictures פון, א picture פון צוויי קינדער, כ'האב עס נאכגעקוקט אין די אוצר הפארקערט פון חכמה, כ'האב עס מברר געווען ס'איז א מעשה אין South Africa נישט אזוי לאנג צוריק, געווען אין איין hospital האט האבן צוויי פרויען געבוירן קינדער. איינער געווען גאר א רייכע און איינער געווען גאר א ארעמע. Eventually האבן זיך איינער פון די צוויי עלטערן צוקריגט מיט די spouse. ס'איז יא גוט, מ'האט געמאכט א DNA test און ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז נישט זיין קינד, ס'איז נישט איר קינד. האט מען they went did מען געגאנגען צו די hospital, מ'האט דורכגעגאנגען records, מ'האט געטראפן אז זיי האבן געבוירן איינס לעבן צווייטן, א did a DNA test, עס איז אויסגעקומען אז מ'האט פשוט exchanged די קינדער, דער רייכע האט גענומען די ארעמע קינד, די ארעמע האט גענומען די רייכע קינד. Now די רייכע קינד וואס האט געהאט די adopted ארעמע קינד, די child was very satisfied, he was living the life of a millionaire, געהאט א שיינע קאר, א שיינע הויז, ער האט געהאט אלעס וואס ער האט געדארפט, ער איז שוין געווען א teenager, עס האט אים גארנישט געפעלט. די real רייכע קינד wanted to get out of the hut immediately, so די ארעמע פרוי איז געבליבן קרח מכאן און קרח מכאן, זי איז געבליבן אן קיין קינדער בכלל, ביידע האבן געוואלט גיין צו די רייכע, די adopted one וואוינט שוין דארטן אכצן צוואנציג יאר איז געבליבן ביי זיין שטיף מאמע, און די רייכע די ארעמע was delighted to change houses to move on, so these things אפילו היינט מיט אלע technology within the last twenty thirty years דאכט זיך מיר איז געווען South Africa, ס'איז יא up to date country. קענסט פרעגן אדרבה פרעג איך קען דיר שיקן די article. ס'איז נישט קיין פראבלעם, אדרבה פרעג מיך נישט א קשיא פון לערנען דארט קען איך ווערן flustered, א מעשה איז אזוי ווי ס'איז. אכצן צוואנציג א teen. דאס די רייכע was fine, ביידע האבן געוואלט בלייבן ביי די רייכע. די ארעמע איז געבליבן אן גארנישט. די poor one stayed קרח מכאן. די ארעמע מאמע האט נישט די קינדער האבן נישט געוואלט האבן מיט איר צו טון. סיי די עכטע קינד איז ווייל ער איז אויפגעצויגן געווארן ווי א גביר'יש קינד. He always sees positive, ווייסט, דארף זיך לערנען פון סוחר, ער טראכט אלעמאל positive, no matter what it is, טרעפט יא א parking space, טרעפט נישט א parking space, ער קומט נאכאמאל און נאכאמאל און ער איז דא מיט א פעסטקייט. געוואלדיג. זאגט די גמרא, שלח להו בני עקרא דאגמא לשמואל, די חברה וואס האבן געוואוינט דארט נאנט צו די זומפ, די שטאט האט געהייסן עקרא דאגמא ווייל ס'איז געווען נאנט צו א זומפ, האבן זיי געשיקט א שאלה צו שמואל, ילמדנו רבינו, dear רבי, teach us, היו מוחזקין בזה שהוא בכור, מ'האט געוואוסט אויף א certain מענטש, איינער פון די ברידערס, ער איז די official בכור. ואמר אביו על אחר בכור הוא, יארן שפעטער, קומט אן די טאטע און זאגט sorry, די ער איז נישט די בכור, א צווייטע בכור, let's imagine this this way, לאמיר אנטון רבי'שע גלעזער, די רבי זיצט ביים טיש, און אויף די רעכטע זייט זיצט די עלטסטע זון, און א גאנצן טיש, די רבי מיטן זון סודות'ן זיך אדער סודות אהין אהער אהין אהער. גייט אדורך אפאר יאר און די רבי רופט אויס, I'm sorry, די ס'דא א שווארצע, שוין, בקיצור, דאס איז די בכור. Imagine די shock, shock און awe וואס וואלט געווען דארטן. So, ס'איז א פחד, ס'איז א, ס'איז א crisis, וואס טוט מען דא? איז מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? איז די טאטע באגלייבט צו זאגן אז די שווארצע איז די עכטע בכור? און again, לאמיר קלאר מאכן, ער גייט against א חזקה, so מ'רעדט נישט דא אז די ערשטע איז געווען confirmed מיט עדים אז ער איז א בכור, ווייל דעמאלס איז פשוט די טאטע קען נישט גיין against עדים. נאר מ'רעדט דא ס'איז ארויסגעגאנגען א rumor אויף די ערשטע אז ער איז בכור, ער גערעדט אויף די רעכטע זייט אלעמאל, און יעדער האט אים גערופן די בכור, און ממילא מ'האט אים געגעבן די special attention אלס א בכור, so שמואל פרעגט, איז די טאטע באגלייבט against די חזקה אדער נישט? שלח להו האט שמואל געענטפערט, ביידע ברידערס דער מוחזק, וואס נאר דאס האט מען געוואוסט ביז יעצט אז ער איז א בכור, און סיי דער וואס די טאטע זאגט יעצט אז ער איז א בכור, כותבין הרשאה זה לזה, און דעמאלס קענען צווישן די צוויי קענען זיי באקומען א double portion, זיי געבן רשות איינער פארן צווייטן א power of attorney, און צווישן די צוויי קענען זיי זיך צוטיילן. נאר פון די פסק פון שמואל קומט אויס אז ער אליינס איז געווען מסופק ווער טאקע די דין בכור, צו דער וואס די טאטע זאגט אז ער איז די בכור, אדער דער וואס איז געווען מוחזק ביז יעצט אז ער איז די בכור. פאר דעם האט שמואל געזאגט, קיין איינער פון זיי קען עס נישט מאנען, די איינציגסטע וועג איז אויב זיי גייען מאכן א פשרה צווישן זיך, they can work things out. פרעגט די גמרא, ממה נפשך? וואס איז דיין שאלה? וואס האסטו שמואל געהאלטן? אי כרבנן סבירא להו, אויב דו האלטסט אזוי ווי די חכמים, זיי האלטן די טאטע נישט באגלייבט צו זאגן אז איינער איז א בכור against א חזקה אזוי ווי מ'וועט באלד זען אין א ברייתא, דעמאלטס לישלח להו כרבנן זאל מען פסק'נען אזוי ווי די רבנן, זאל ער פסק'נען פאר די עקרא דאגמא based אויף די חכמים'ס פסק און זאגן אז דער בן וואס איז געווען מוחזק ביז יעצט, ער איז די בכור ודאי און ער זאל באקומען די פי שניים אן קיין שום רשות. יעצט אויב דו זאגסט ווייל פארוואס ווייל דער וואס די טאטע האט געזאגט אז ער איז דער בכור איז נאר א ספק בכור די אנדערע האט חזקה. יעצט ואי כרבי יהודה סבירא ליה, אויב שמואל פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה וואס דינגט זיך אויף די חכמים און האלטן אז די טאטע האט א כח צו זאגן ווער די בכור איז אפילו against א חזקה, לישלח להו כרבי יהודה זאל ער פסק'נען אז דער וואס די טאטע זאגט איז די בכור ער איז די עכטע בכור און ער זאל נישט דארפן קיין הרשאה און דער זון וואס איז מוחזק איז אפילו נישט קיין ספק בכור. פארוואס האט שמואל געזאגט they have to work it out אזוי ווי he doesn't know which way to go? ס'איז אדער אזוי ווי די חכמים אדער אזוי ווי די רבי יהודה. זאגט די גמרא, מספקא ליה, אי כרבי יהודה אי כרבנן, ער ווייסט נישט ווי אזוי צו פסק'נען, ממילא לאמיר מאכן א פשרה, לאמיר זיך צוטיילן. מאי, ווי זעסטו די מחלוקת? תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די תורה זאגט, כי את הבכור יכיר, ווער איז דער יכיר? אויף וועם זאגט די תורה יכיר? אויף די טאטע. די טאטע גייט קלאר מאכן און identify ען ווער איז דער בכור, לתת לו פי שניים. יכיר, די ווארט לכאורה איז איבריג. ס'דארף נישט שטיין די ווארט יכיר, ס'קען שטיין כי לבכור יתן פי שניים. דער בכור גייט באקומען א double portion. וואס מיינט די ווארט יכיר? יכירנו, he's gonna identify אים אלס א בכור לאחרים, צו אנדערע מענטשן ווען מ'רעדט וועגן נחלה. מכאן אמר רבי יהודה, פון דא האט רבי יהודה ארויסגעלערנט, נאמן אדם לומר זה בני הבכור, א מענטש איז באגלייבט צו זאגן דער זון איז מיין זון דער בכור, ממילא באקומט ער א double portion, אפילו אויב ביז יעצט איז געווען א צווייטע זון דער מוחזק אלס דער בכור. נאר כשם שנאמן אדם לומר זה בני בכור, אזוי ווי א מענטש איז באגלייבט צו זאגן דאס איז מיין זון דער בכור, כך נאמן אדם לומר זה בן גרושה ובן חלוצה, אויב איז ער א כהן, קען ער זאגן אז דער זון איז געבוירן געווארן פון א בן גרושה אדער א בן חלוצה, ממילא גייט ער זיין א חלל און נישט האבן קיין דין כהן. ער גייט קאליע מאכן פאר זיין זון. אבער וחכמים אומרים אינו נאמן ביי ביידע פעלער, נישט צו זאגן אז דער זון איז א בכור נאכדעם וואס ס'דא א חזקה, און נישט צו פסל'ן דער כהן צו זאגן אז ער איז א בן גרושה אדער א בן חלוצה. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, בשלמא לרבי יהודה, פארשטיי איך, היינו דכתיב די תורה האט געשריבן א עקסטרע ווארט יכיר, דער טאטע האט די כח צו identify ען אפילו against א חזקה, כ'האב עפעס וואס צו טון מיט די ווארט, אבער אלא לרבנן וואס האלטן אז די מענטש איז נישט באגלייבט אויף אזא פאל, יכיר למה לי, וואס פעלט אויס די ווארט יכיר? זאגט די גמרא לויט די חכמים דארף האבן דער יכיר צו זאגן די טאטע איז באגלייבט אפילו בצורך היכרא, ס'איז נישט אזוי מוחזק אויב ער איז א בכור אדער א פשוט'ע זון, לאמיר זאגן דער טאטע איז יעצט אנגעקומען פון תימן, he was disconnected פון די גאנצע וועלט, קיינער ווייסט נישט אויב ער איז ווער דער בכור איז, דעמאלס איז דער טאטע באגלייבט, but again only because there's no חזקה, otherwise ווען ס'איז דא א חזקה איז א פראבלעם לויט די חכמים, אבער ווען ס'איז נישטא קיין חזקה איז דער טאטע יא באגלייבט צו זאגן ווער דער בכור איז. למאי הלכתא, ווי קומט אויס א שאלה צו זאגן אז די טאטע איז באגלייבט צו זאגן ווער די בכור איז ווען ס'איז נישטא קיין חזקה? למיתבה ליה פי שניים, יא לכאורה גייסטו זאגן אז ער זאל באקומען א double portion ביי די ירושה אזוי ווי די פסוק רעדט זיך פשוט. זאגט די גמרא לא יהא אלא אחר, אפילו אויב דער זון וואס די טאטע זאגט יעצט אז ער איז א בכור, לאמיר זאגן ער וואלט געווען א פרעמדע מענטש, די פשוטע די בעסטע משל וואס איך קען טראכטן פון, די life insurance agent, אילו בעי למיתבה ליה במתנה, אויב ער וואלט אים געבן זיין גאנצע ירושה, מי לא יהיב ליה קען ער עס אים נישט געבן, ער האלט יעצט נאך אינמיטן לעבן, די טאטע לעבט נאך, there's no issue, די טאטע קען געבן זיין געלט פאר וועמען ער וויל, אויב אזוי איז א פשוטע זאך אז די טאטע איז באגלייבט צו זאגן אויף איינער פון די זין אז ער איז די בכור און ער זאל באקומען פי שניים, ווייל די טאטע האט א מיגו, ער האט געקענט געבן די פי שתיים אלץ א מתנה בחייו. גאד, ר' שלמה פרעגט. מתנה איז איין זאך און ירושה איז א צווייטע זאך. באט מ'רעדט די טאטע קומט אריין אין בית דין, ער זאגט איך וויל געבן א double portion, איך וויל געבן, געבן מיינט מתנה, מ'רעדט נישט דא וועגן א מת, מ'וועט באלד זען אנדערע פעלער, יעצט רעדט מען די טאטע walk ט אריין אין בית דין אן קיין שטעקן, איך וויל געבן דער איז דער בכור ער זאל באקומען פי שניים, ס'איז א רעגולער מתנה. שוין, געב מיך דיין, לא צריכא, קענסט ממש מאכן א actual משל פון געבן פאר life insurance. זאגט די גמרא לא צריכא, מען דארף האבן די יכיר לויט די חכמים אז די טאטע זאל זיין באגלייבט פי שניים אפילו בנכסים שנפלו לו לאחר מכאן. נאכדעם וואס ער identify ט די בכור אלץ די בכור, דער וואס ער זאגט אז ער איז די בכור, שפעטער איז זיין טאטע געשטארבן, האט יעצט באקומען נאך א מיליאן דאלער, דאס הייסט די זיידע איז יעצט געשטארבן, לגבי די נכסים האט שוין נישט די טאטע א מיגו, ווייל פון ווען ער האט עדות געזאגט אויפן זון האט ער נאכנישט געהאט די נכסים, ממילא האט עס נישט געקענט אוועקגעבן מיט א מתנה, ווייל אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אויב אזוי דארף די פסוק אונז לאזן הערן, מיט דעם אלעם איז דער טאטע באגלייבט צו זאגן אז יכיר ער איז די בכור, ער גייט באקומען די double portion אפילו ביי די נכסים. איי לר' מאיר דאמר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, אויב אזוי אז דו קענסט יא געבן אפילו פאר עס איז אנגעקומען צו דיר, יכיר למה לי, לויט ר' מאיר די טאטע קען געבן א מתנה אפילו זאכן וואס גייען אנקומען שפעטער down the road אין 30 years, קומט אויס האט ווייטער די מיגו לגבי די נכסים, כ'דארף נישט האבן קיין פסוק יכיר אז זאל עס אים קענען געבן פי שניים, זאגט די גמרא לויט ר' מאיר דארף איך עס האבן אז די טאטע איז באגלייבט צו געבן פי שניים אפילו בנכסים שנפלו לו ער האט באקומען ירושה כשהוא גוסס ווען ער האט געגוסס'ט, it sounds so foreign, האבן צום געהאט די וואך די ראש ישיבה פון רבי חיים בערלין, right? די ראש ישיבה איז נעבעך נפטר געווארן, אפאר שעה שפעטער איז די מאמע נפטר געווארן, so these things could happen, אפילו רבי מאיר איז מודה א מענטש קען נישט אוועק געבן בשעת ער איז א, וואס ער, זאכן וואס ער האט געירש'נט בשעת'ן גוסס'ן, דארפסטו האבן א פסוק, דער טאטע איז באגלייבט צו געבן די בכור אפילו ביי די סארט נכסים. קומט אויס להלכה, לויט די חכמים איז דער טאטע נישט באגלייבט צו זאגן בני זה בכורי נאר. טאמער ס'איז נישטא קיין אנדערע מוחזק against זיין הגדת עדות, אזוי האבן מיר געשמועסט, ער קומט פון א ווייטע מדינה, קיינער ווייסט נישט ווער ער איז, קיינער ווייסט גארנישט, איז no חזקה whatsoever, דעמאלס איז דער טאטע יא באגלייבט. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, היו מוחזקין בו שהוא בכור, מ'האט געוואוסט א certain זון, ראובן איז דער בכור, ואמר אביו על אחר שהוא בכור, און דער טאטע זאגט אויף שמעון אז ער איז דער בכור, נאמן איז דער טאטע באגלייבט צו געבן די אנדערע זון די פי שניים. היו מוחזקין בו האט מען געוואוסט אויף איינער פון די זין אז שמעון שאינו בכור, מען האט געמיינט ער איז א רעגולער זון, ואמר אביו בכור הוא, און די טאטע זאגט שמעון איז דער בכור, אינו נאמן. ווייל לכאורה דער ברייתא זעט אויס ווי א סתירה right away. די רישא זאגסטו די טאטע איז באגלייבט צו זאגן אפילו against א חזקה sounds like רבי יהודה'ס פסק, די סיפא זאגסטו די טאטע איז נישט באגלייבט against די חזקה sound ווי די חכמים. זאגט די גמרא די תירוץ וואס רבי שלמה האט געוואלט זאגן, רישא רבי יהודה וסיפא רבנן, יא ביסט גערעכט, ס'איז צוויי אנדערע שיטות, מ'האט אויסגעלאזט די נעמען ווייל ס'איז טאקע א מחלוקת. נאר איך האב געזוכט אסאך ספרים, אפשר 10 בענדער ספרים אין די מפתחות, צו טרעפן עפעס א גוטע מעשה פאר די סוגיא, און I struggled. So איך האב געטראפן די closest I was able to find, מ'האט גערעדט וועגן א זון, און מ'האט גערעדט וועגן איינער וואס איז געשטארבן, so ממילא האט מען עס געברענגט. די איידעם פון רבי עמרם בלוי האט געהייסן רבי פישל לינדנער. רבי עמרם בלוי פון ירושלים, די גרויסע קנאים, ער האט דערציילט אז רבי עמרם האט זיך געפירט זיך ארומצודרייען אין די אלע בתי מדרשים אין ירושלים, פלעגט געבן דרשות דארטן. וואס? ס'איז געווען א איידעם פארקאש, און ס'איז געווען א איידעם לינדנער. איינער קען confirm ען, קענסט אנרופן רבי דוד און קענסט אים פרעגן. שכוח שי' פאר ברענגען גראפ, לאמיר נאכאמאל באדאנקען רבי דוד פארקאש פאר אלעס וואס ער האט געטון ביז אהער, greatly appreciated. על כל פנים, so רבי עמרם איז געגאנגען דרש'נען אין בתי מדרשים, האט געגעבן דארטן אסאך דרשות, איינמאל הושענא רבה איז אריינגעגאנגען אין א ספרדישע בית מדרש, ווייל די ספרדישע פירן זיך אז הושענא רבה איז דא א famous זאך ס'הייסט די אידרע, ס'איז א שטיקל לזוהר וואס מ'זאגט, מ'איז מכבד מענטשן צו זאגן א פסוק, און ביי די ספרדים פאר any זאך וואס האט צוטון מיט מנהגים איז extremely holy, און טאמער מ'טוט עס you're guaranteed, און טאמער נישט איז אחת דתו, ער גרייט זיך שוין צו די תכריכים, מ'זעט ווי מ'זעט ווי די ספרדים קומען אראפ פון א עליה, מ'קושט זיך יעדער איינער געבט א כאילו א מזל טוב, א חסיד קומט ארויף no nobody even looks at him, ס'איז גארנישט, חוץ אז מען שנאדערט עפעס, זאגט איינער געזאגט איך וועל געבן אזא סארט אזא סארט ברכה פאר עשירות אז ווען דו גייסט ארויף און שנאדערן א מיליאן דאלער ביי די עליה זאל די response פון די עולם זיין what a חס דאס צו געבן א מיליאן דאלער. Anyway, so similar צו די שיר היחוד וואס אונז האמיר ביי אונז יום כיפור, מ'איז מכבד מענטשן זאלן זאגן א פרק אדער איך ווייס ביי אתה הראת פארשידענע בתי מדרשים האט מען מכבד געווען די זון פון די גבאי זאל זאגן א חלק פון די אידרע, און רבי עמרם גאר אפ זאגט אריין ער קען נישט זאגן, ס'איז געווארן א שערוריה, וואס הייסט די גבאי, דער גבאי'ס זון, ווי קענסטו דאס טון ברבים, ער דרייווט א טעקסי שבת, he's disqualified, ער קען עס נישט זאגן, ס'איז געווארן א גאנצע טאראראם, און דער זון האט געפחד'ט אז that's it, he's dead, you know, it's finished, ער גייט שוין שטארבן, ער האט זיך איינגעבעטן, האט האט רבי עמרם געזאגט פאר אים געסט מיר א תקיעת כף אז דו גייסט נישט דרייוון מער שבת, no problem, ערלעדיגט, מ'האט געמאכט אידער, shook hands on it, ער גייט נישט דרייוון שבת. ס'האט אנגעהאלטן פון הושענא רבה ביז פסח. די ערשטע שבת נאך פסח האט זיך אריינגעזעצט אין די טעקסי, לצורך פרנסה זעט אויס האט געטראפן א היתר, די ערשטע ride, א accident און געהארגעט געווארן. Now, איך האב נישט געטראפן קיין connection, if anybody can help me find the connection let me know, we'll put it in, we'll let it in later. על כל פנים, ס'איז א מעשה פון א זון. ער איז אליינס געהארגעט געווארן, ווייל ס'איז נישט געווען קיין פי שתיים, טאמער ער האט געהאט א בכור, okay, fine. אמר רבי יוחנן. אמר בני הוא, טאמער א טאטע זאגט ער איז מיין זון, וחזר ואמר עבדי הוא, שפעטער זאגט ער איז מיין קנעכט, אינו נאמן איז ער נישט באגלייבט צו change ן זיין original ווערטער, פארוואס? איינמאל ער האט שוין identified די זון אלס א בכור, אז ס'איז זיין זון, נישט אלס א בכור, אלס זיין זון, איז ער שוין נישט באגלייבט צו זאגן יעצט okay ער איז מער נישט. טאמער איז געווען פארקערט, ער האט ערשט געזאגט עבדי הוא ער איז מיין קנעכט, וחזר ואמר בני אז ער איז מיין זון, דעמאלס נאמן איז ער באגלייבט מיט די צווייטע חלק, ווייל איך אונז גיימער אריינלערנען פשט, ער זאגט זיך נישט סותר צו זיין, he is explaining himself, באמת איז ער מיין זון, איך האב אים גערופן מיין קנעכט, דמשמש לי כעבדא קאמר, ער האט געזאגט ער באדינט מיך אזוי געטריי, ממש אזוי ווי א עבד, like beyond the call of duty, beyond די נארמאלע limits. מה שאין כן ביי די ערשטע פאל, ער האט ערשט געזאגט בני און נאכדעם האט אים גערופן א עבד, קען מען נישט זאגן אז די לעצטע ווערטער זענען really א פשט, ער איז מפרש די ערשטע ווערטער, באמת איז ער א קנעכט, נאר ער רופט אים בני ווייל ער האט אים אזוי שטארק ליב אזוי ווי א זון, ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך א בעל הבית זאל רופן א עבד א קינד, אפילו אויב ער האט אים זייער שטארק ליב, א קינד איז א קינד און א עבד איז א עבד. קומט אויס די לעצטע ווערטער זענען זיך סותר, ממילא איז ער נישט באגלייבט צוריקצוציען פון די original ווערטער. זאגט די גמרא, וחילופי, פונקט פארקערט גייט זיין א בית המכס, ווען מ'פרעגט אים ווען מ'גייט אדורך די taxes, טאמער האט ער געזאגט אויף א איינער אויף זיין קנעכט אז ער איז זיין זון, ווייל ער וויל נישט צאלן קיין taxes פאר א עבד, ווייל פאר די קינדער אליינס האט מען נישט געטשארדזשט קיין taxes. so מען דארף דורך גיין customs און declare ן, right? So ממילא האט ער געזאגט אז ער איז אן עבד, איז גייט זיין די הלכה אנדערש. So פאר מען גייט ווייטער, א א מ'זאגט א ליטווישע איד איז אדורך געגאנגען, ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל מיט זיבן refrigerators. פרעגט מען וואס איז די מה זה שבע? זאגט ער הכל פרטי, אלץ איז אלץ איז private. וואס דארפסטו זיבן? זאגט ער א פשוט'ער חשבון, מילכיגס, פליישיגס און פארעווע. זאגט געוואלדיג, that's three. וואס איז די זיבן? זאגט ער די זעלבע זאך פאר פסח, דארף איך מילכיגס, פארעווע און פליישיגס. זאג איך וואס איז number seven? וויל איך נאך טרעפן א טרייפענע שטיקל פלייש, ווי זאל איך עס לייגן? האט ער געהאט האט ער געהאט זיבן. וואס איז די קשר צווישן א בנשיק'ל, א רעביש קינד, מיט א צובראכענע refrigerator? אפשר איז שיעור פאסטן נישטא היינט, ער קען אונז נישט העלפן. תירוץ איז, ס'קאסט געלט און ער ארבעט נישט. Whatever. Okay. ממילא, זאל מען צוגיין צו די taxes. היה עובר על בית המכס. טאמער ער גייט אדורך דארטן די customs, ואמר בני הוא, ער זאגט דער איז מיין זון, ממילא איז ער פטור פון taxes, וחזר ואמר עבדי הוא, נאמן גייט מיט ער זיין באגלייט, ווייל איך נעם אן, ער האט נאר געזאגט ער איז זיין זון ווייל ער האט געוואלט avoid ן די taxes, זעט אויס די issues זענען שוין געווען דעמאלס אויפן congregation, ממילא האט ער נישט געצאלט קיין taxes. טאמער פארקערט, אמר עבדי הוא, ער האט ערשט געזאגט אז ער איז זיין קנעכט, ממילא דארף ער swipe ן די credit card, ואמר וחזר ואמר בני אינו נאמן אז אז ס'איז really זיין זון, ווייל ער וואלט נישט געצאלט, טאמער ס'וואלט באמת געווען זיין זון וואלט ער נישט גע waste ט קיין געלט, ער וויל נישט donate ן געלט פאר די government, he would never do that. מיתיבי, איך דיר פרעגן א קשיא פון ר' יוחנן פון א ברייתא. ער קומט אן מיט א מענטש היה משמשו כבן, איינער טוט אים די נארמאלע זאכן, ער מאכט אויף די טיר פאר אים, ער זעצט אים אריין אין די קאר, טוט אים אן די coat, ער טוט אים אן די שיך, נארמאלע זאכן, but he didn't go beyond that level, די בזיונות'דיגע שבשות וואס א עבד וואלט געטון. ובא ואמר, ער קומט נאכדעם און ער זאגט בני אז דער מענטש איז מיין זון, וחזר ואמר עבדי הוא אז ער איז מיין קנעכט, אינו נאמן איז ער נישט באגלייבט, נאר כ'גיי גיין אויף די original זאך וואס ער האט געזאגט אז ס'איז זיין זון. היה משמשו כעבד האט אים באדינט אזוי ווי א קנעכט, ובא ואמר עבדי הוא, נאכדעם האט ער געזאגט אז ער איז זיין קנעכט, וחזר ואמר בני הוא, אינו נאמן איז ער נישט באגלייבט מיט די לעצטע ווערטער נאר מען גייט אננעמען אז ער איז א עבד. נאר ביי די צווייטע דין פון די ברייתא שטייט, אפילו there is some proof somewhat אז די עבד איז געזאגט געווארן נאר ווייל ער האט אים באדינט אזוי ווי א עבד, מיט דעם אלעם איז ער נישט באגלייבט צו זאגן אז ער איז זיין זון און זאגן אז כ'האב געמיינט צו זאגן ער ארבעט אזוי שווער אזוי ווי א עבד. אויב אזוי, ביי א פאל ווי אונז האבן נישט געזען ער באדינט אים ווי א עבד, און ער זאגט ער איז זיין עבד, ביי די פאל פון רבי יוחנן, we didn't see actual stories ווי ער באדינט אים אזוי ווי א עבד, איז ער זיכער נישט באגלייבט צו זאגן אז בני, קומט אויס די פסק פון רבי יוחנן אז ער איז אלעמאל באגלייבט צו זאגן בני נאר ער באדינט מיך אזוי ווי א עבד, איז א סתירה פון א ברייתא. אמר רב נחמן בר יצחק, טאמער האט ער originally געזאגט עבדי הוא אזוי ביי די פאל פון רבי יוחנן, איז ער באגלייבט צו זאגן און זאגן אז really איז ער זיין זון, נאר ער באדינט מיך אזוי ווי א עבד. נאר התם דקרי ליה he said a extra word, עבדא מיצר מאה, א real title וואס מען זאגט ביי א קנעכט, א שטארקע שטארקע לשון, ממילא קען ער נישט גיין זאגן okay כ'האב really געמיינט צו זאגן ער איז מיין זון, כ'גיי מפרש זיין כ'האב אים רופן א עבד, it's not gonna work. פארוואס? ווייל ער גייט נישט רופן זיין זון my black slave לאמיר זאגן, ווייסט א שטארקע לשון וואס איז א real עבדות'דיגע לשון. מאי מיצר מאה, מיצר עבדא מאה זוזי, אזוי ווי א עבד וואס די חלק פון די פעלד איז ווערט הונדערט זוז, that's a strong לשון, אזוי ווי זאגן א מיין שווארצע עבד, דאס איז ער נישט באגלייבט צו זאגן ער האט געמיינט זיין זון, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.